Транспорт ҫул ҫӳревӗ пассажиршӑн меллӗ пулмалла. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче Чӑваш Республикин транспорт министрӗ Владимир Осипов ҫынсене тата вӗсен тиевне автомобиль транспорчӗпе тӑтӑш турттарас ӗҫе йӗркелесси мӗнлерех пынипе паллаштарчӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта тӑтӑш турттармалли маршрутсене планламалли документа ҫирӗплетрӗҫ. Проект тӑватӑ ҫула пырать. Унпа килӗшӳллӗн пассажирсене турттармалли маршрутсене йӗркене кӗртме тӗллев лартнӑ. Рейс палӑртас, улӑштарас е пӑрахӑҫлас ыйтусене пӑхса тухма пулать. Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫул-йӗр ӗҫне уҫӑмлатас тӗлӗшпе тӳлеве те йӗркелесе тӑракан тариф ҫине куҫарма шутлаҫҫӗ. Ҫакнашкал тариф 60 минут хушшинче пӗр маршрут ҫинчен тепӗр транспорт ҫине тӳлевсӗр куҫма май парать. Ҫавӑн пекех уйӑхлӑх ҫул билечӗсене те ӗҫе кӗртӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта тӑтӑш турттармалли транспорт хатӗрӗсен йышӗ 34 троллейбус тата 27 автобус пулӗ. Химиксен хулин маршрут сетьне планламалли документа администраципе тата халӑхпа сӳтсе явнӑ. Кунта пурӑнакансем 21-мӗш автобус маршрутне сыхласа хӑварма ыйтнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар хулипе Шупашкар хулисен чиккисенче тӑтӑш турттарас енӗпе ӗҫлекен яваплӑ тытӑма палӑртнӑ. Вӑл Чӑваш Енӗн транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑх министерстви пулӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Александр Отяков, Бахтияр Велиев.